Iyi ni imikino yarayibaye mu ijoro ryo kuri uyu wa Gatanu mu mikino y'igikombe cy'isi cya 2026 kiri kubera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Canada ndetse no muri Mexico. Ntujye kure, iyi ni Rwanda Week Steve zo gukanda subscribe kugira ngo amakuru nk'atazajya gucika, kandi video noza kuyikunda uze kunkandira like. Twihuse neza cyane ku mukino wa mbere wabanjirije iyindi yose ku wa Gatanu. Ikipe ya Norway yakinaga n'ikipe y'igihugu y'Ubufaransa. Ikipe y'igihugu ya Norway yaje gutsindwa n'ikipe y'igihugu y'Ubufaransa ibitego 4-1. N'ibitego bitatu byatsinzwe na Dembele ku ruhande rw'ikipe y'igihugu y'Ubufaransa, mu gihe igitego cya kane cyaje gutsindwa na Dore ku munota wa 94. Ni mu gihe ku ruhande rw'ikipe ya Norvège uwitwa Zeeland niwe waje gutsinda iki gitego kimwe, maze umukino urangiye ibitego 4 by'ikipe y'igihugu y'Ubufaransa, igitego kimwe cya Norway. Sibyo gusa kandi kuko ikipe ya Senegal nayo yaje gukina n'ikipe ya Iraq. Ni umukino waje kurangira ari ibitego 5 by'ikipe y'igihugu ya Senegal ku busa bwa Iraq. Ni igitego cyatsinzwe na Dore ku munota wa 4, mu gihe utwa Sar ku munota wa 56, mu gihe utagweye ku munota wa 59 ndetse na 71. Hanyuma Dore nawe yaje gutsinda igitego cya Gatanu cy'ikipe y'igihugu ya Senegal ku munota wa 82. Bityo umukino wa kabiri uza kurangira ikipe ya Senegal icyuye amanota yayo 3. Sibyo gusa ikipe y'igihugu ya Misiri yari gukina n'ikipe y'igihugu ya Iran. Ni umukino waje kurangira bose banganije igitego 1-1. Ni mu gihe kwa n'ikipe rwa Misiri aribo bari baje kubanza igitego ku munota wa 5 cyatsinzwe na Saber, maze ubundi kiza kwishyurwa ku munota wa 14 gitsinzwe na Zeeland ku ruhande rw'ikipe ya Iran, maze umukino urangiye igitego 1-1. Hari indi mikino nayo yaraye ibaye mu ijoro ryo kuri wa Gatanu. Ikipe y'igihugu ya New Zealand yaje gutsindwa n'ikipe y'igihugu y'Ububirigi ibitego 5-1. N'ibitego byaje gutsindwa na Dore ndetse na Lukaku, nabo bari mu batsinze ibyo bitego 5 by'ikipe y'igihugu y'Ububirigi. Ni mu gihe kwa rw'ikipe ya New Zealand baje gutsinda igitego kimwe gusa, maze ubundi ikipe y'igihugu y'Ububirigi yongera kwegukana amanota yayo 3. Ikipe ya Cabo Verde yaguye miswe n'ikipe y'igihugu ya Saudi Arabia baza kunganya ubusa. Umukino wa nyuma rero warayibaye wahuje ikipe y'igihugu ya Uruguay aho yaje gutsindwa n'ikipe y'igihugu ya Espagne igitego 1-1. Ni igitego cyatsinzwe ku munota 42 gitsindwa n'umusore witwa Bayena kwa rw'ikipe ya Espagne. Ngaye nguko imikino yarayigenze muri ijoro ryo kuwa Gatanu. Iyi ni Rwanda Week Steve zo gukanda subscribe kugira ngo amakuru nk'aya atazajya gucika, kandi video niba wayikunze uze kunkandira like.